Adım Barış İhsan, İmam Hatip mezunuyum, 21 yaşındayım. Ez ji we re bi cihokî kurmancî bibêjim. Cihokê besa wê, besa ser mesela çivîkî de ye. Divê çivîkî hewye diçe ba tenûrik, dirikî dipêje, diçe ba tenûrikî, jinikî pîrekê xwarin, nan dipêje. Ji pîrek re dibêje vî diriyê piyê min dêne ba wê tenûra xwe, tenûra te zû sor bibe. Pîrek derdixe diriyê piyê da wê tenûrê, tenûra jinikê zaf sor dibe, yanî zû sor dibe. Diçe, pîrek nan dipêje, ew çivîk dibêje, ti ya jinik re dibêje, ti ya heft nana bidî min, ya jî diriyê piyê min bidî min. Jinik dibê diriyê piyê te ji ku bînim, radibe heft nana didê. Heft nana didê, çivîk diçe, çe ba yekê şivankê ye. Çe balê birçî dibe, dibê were em van nana bixwin. Radibin van nana bi şîr dixwin, ji çivîk dibêje ya tî heft nanê min bidî min, ya jî tî heft berana bidî min. Şivan xwe dişimîş ke, dibê çiwa heft nana ji ku bînim. Radibe heft berana didê ye. Diçe wa berana xwe digire, diçe, çe, çe dîzgire dawet dike ye. Dawetê yeke dibêje were em va berana jê kin, em bixwin, dawetê de bira xêra me ek be. Radin wa berana jê dikin, jê ek ve dixwin, têr dixwin, tam tênin bûkiyê bibin. Çivîk dibêje, wela hûnê ya heft beranê min bidin min, ya jî hûnê bûkê bidin min. Zilam dibê ev çi tiştî ye ke, dibê na wela hûnê bûkê bidin min. Dibê ez heft berana hûn nikan bînin, hûnê bûkê bidin min. Radin bûkê dinê. Bûkê dinê diçe, bi rê de diçe, dinê şivanek li wê derê li bilûrê dixe, wisa xweş lê dixe. Ji bilûrê, şivan re dibêje, ji te re vê bûka henê, tu wê bilûrê bide me. Şivan dibê çi yanî, dibê te wê bûkê dî min. Dibê ji te re tu bilûra xwe bide me, dibê temam. Bilûrê distîne û bûkê dide şivan. Şivan bûkê dibe diçe, ew jî radike bilûra xwe diçe serê tepekî. Dibêje min diriyê piyê xwe da bi heft nana, heft nana da bi heft berana, heft berana da bûkî, bûkî da bi bilûrkî, dibê tilûlûlûlûlû. Xwedê ji we razî be ku guhdarî kir, rehmet dê bavê we.